gonna stop. Já, bíttu nú aðeins við. Ég skil þetta ekki alveg en ég var ekki fæddur til þess að skilja. Hann bókstaflega inn í brutt, ef ég skil rétt. Hann krækti bara í hliðið fyrir pollinn og svo aftan það. Því að það ekkert hlið í pollinum. Ha, beif! Þannig að ég sé ekkert bannað við þetta, svona ljótubræði. Já, og ástæða fyrir því að hann keyri svona eða hann bara í framdrifinu. Þannig að núna hann eins og einhvers konar framdrifin Ford. Já, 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 þetta flott. Það svo er En þetta gaman að þessu Ég má nú gott klapp Ömulegasta ferðin í þessum tíma fyrir dag